Ат сүүрүүтүгэр кыайыы өрөгөйө кылам гынан ааһар түгэн эрэ. Ол умсугутар түгэҥҥэ сылы сыллаан бэлэмнэнэҕин, ол инниттэн күннээҕи сындааһыннаах үлэни, үгүс түбүгү үмүрүтэҕин. Ону республика бастыҥ ат сүүрдээччитэ Сэмэн Сэмэнэбис Лиханов эндэппэккэ билэр. Кини биһиги биир дойдулаахпыт, Өктөм нэһилиэгиттэн төрүттээх. Өр сылларга дойдутугар сылгыһытынан үлэлээбитэ, кэлин сылларга Дьокуускайга сүүрүк аттары көрөр-харайар спортивнай комплекска үлэлиир. Тренер Сергей Ядреевы кытта сүүрүк аттары иитэн таһаараллар. Кинилэр иккиэн ааспыт сылга республикаҕа бастыҥ ат сүүрдээччи, бастыҥ тренер аатын ылбыттара. Биһиги улууспут сылгыга акка ураты сыһыаннаах. Ол да иһин буолуо, саҥа спорт көрүҥэр ат сүүрүүтүгэр биһиги дьоммут бастакылар кэккэлэригэр сылдьаллар. Олортон биирдэстэрэ Сэмэн Лиханов буолар. Семен Семенович, биһи билэрбитинэн эн бу Хаҥалас улууһуттан төрүттээххин, Өктөм нэһилиэгиттэн. Бу бэйэҥ төрдүҥ ууһун туһунан кэпсээрэ. Мин төрдүм туох Хаҥалас Чаппай бөһүөлэгиттэн. Уруккута эмиэ аан бастаан сылгы тэринэ дьарыгынан дьарыктана элбиттэрэ. Билин билиҥҥи бириэмэ пока суох. Оттон бу төрдүгэр уускар сылгыһыт игин дьоннор бааллар дуо? Биһиэхэ төрдүгэр эһэбэр бар, эһэм эһэтигэр эмиэ уруккута саха сылгыларынан баайытынан улуустары кэрийэллэн сылдьыбыт эбит үһү. А так аҕам эмиэ сүрдээллибит боростуой сылгыларга. Ол олох кыра эрдэххиттэн кинилэри көрөн, кинилэр кэпсээннэрин истэн улааттаҕыҥ дии батта? Бииргэ сылдьыһар буол, ол иһин үксү онтон тахха. Оттон аан бастаан мииммит аккын өйдүүгүн дуо, кыра сылдьан? Кыра сылдьан бостуук аттары таһаҕалаабыта. Ол аҕам постоянно кэнники бириэмэлэргэ кыра эрдэхпинэ бостуук этэ. Иннигинэн ол аттары сүүрдээн чэ онно ыһыахтарга диир курдук ыһыахтаһан. Бэйэҕин өйдүөххүттэн оннук буоллаҕа дии батта? Уонна хайдах бу хаҕаламмытай осунан бу үлэҕэ киирииҥ? Бу Чаппайга урут сүүрүктэр бааллар этилэр. Туох мин как раз оскуоланы бүтэрим хаҕана улахан ырысаактарын туохтууллар этэ. Эрчийэллэр этэ хаҕа сүүрүүтүн кэнниттэн. Хахалар сүүрүллэр ол да буоллар биир бааллар этилэр. Кэлии ылгылар. Ол онтон аҕыйах сылга баарын оҕолору көрөн хайдах үлэлииллэрин постоянно үөрэнэ кэлэн көрөр этибит оҕо өллө. Онтон чувствованан ол акка олордубуттара. Онтон хаҕаламмытым. Уопсайа хас сыл буолан бу ат сүүрдүүтүнэн дьарыктаммытын? Үлэҕэ хэттуон аҕыс үлэҕэ киирбитим, онно сразу ол сүүрүктэргэ бүтэрээт даҕаны оскуоланы бүтэрээт үлэҕэ бастакынан онно киирбитим. Онтон былайдьар үлэлиибит. Уонна ат бөҕөтүн сүүртэҕиҥ дии. Хаамай өйдөөн хаалбыт сүүрүгүн ханныгый хаамай сөбүлээбит уопсай этэргэ дылы уопсай тыл булбут тыл. Онтон ол сразу оннук үлэлиирбэр тренерин үлэлээбитим. Олох почти аты билбэт буолабыт человек. Онно ол рекорд диэн оттон сүүрбүтү биир ылгыбыт. Фигурс диэн. Ол онтон хаҕаламмыт дьэ. Рекордтуун, ат сүүрдэ хайдаҕын, онно иһин биллэхпит дии. Ата ат сүүрдээччи хайдах буолуохтаай, киниэхэ ханнык ирдэбиллэр баалларый? Билигин ирдэбил олох күүскэ барар, ат сүүрдээччиттэн тутулуктаах. Уруккуттан эн сааскын да туппаттар, ыйааһыҥҥын да тутуспаттар, просто олохтулардыттан тулуйан кэлиэххин наада. Охтубакка. Билигин буолла барыта ыйааһыннаах, Ыйааһына төһө буолуохтаах? Биэн сэттэ ыҥырдаах үүннэх. Онтон онтон намыһах буолуохтаах. Ол үрдүгүтэ төһө баҕар. Онно билигин атта сыаналара үрдээх иннинэн сүрдээччитэ олус тутулуктаах. Дьон үксэ үрдээччи тренер үксүн сүрдээччини көрөр. Үндээччи хайдах буолуохтаах хайдах үндэрин. Ото хайдах буолуохтаах Киһи быһыытынан арыы уратылаах буоллаа дии да? Туох буолла? Опыт надо буолла эмиэ. Холобура сааскыттан иһин кэлэр буолла. Тоҕун тоҕус сылтан ылата. Кини миэхэ сүрдээччилэр. Почти постоянно курдук наан миигит үлэлиир онно бииргэ үлэлиибит дии ханаада тандем курдук. Былырыын иллэрээ сыл кини лучший жокей диэн буолбута бу республика. Мин эмиэ холобура лучший тренер буола сылдьыбытым. Онно кини миэхэ оттон элбэх кыайыыны, элбэх үөрүүнү кыайыы кынаттанар бытыаттан иккиэн бииргэ үөрбүппүт, көппүппүт, хороҕор кыаттаран хомойбут дэгэннэрбит баар буолтарын сөп. Уонна туох диэхпиний, холобур сиэнньэттэн үлэтигэр кыһамньылаах, элбэҕи инники өттүн толкуйдуур уонна оттон ат сүрүтэ сайдарыгар саха норуота үөрэригэр-көтөрүгэр ыһыахха холобура ат сүрүтэ суох буоллаҕына ыһыаҕын тууһа суох миин испит курдук буолуо сөп. Хапсаҕай мас тардыһыыта баар буолбутун үрдүнэн ат сүрүтэ суох буоллаҕына буолааччы. Онтон ат сүрүтэ баар буолла уже бу саха киһитэ сиэри-туомур уонна туу биир сахабыт фольклора буолла культурабыт. Семен Семенович Стаханов манна биһи билэрбитинэн миитэн аҕа киһи буолла Кини миит кыра эрдэхпиттэн быһа сүүрдэр быһыылаах. Мин маны өйдүөхпүттэн сүүрдүүтүнэн буолааны сүүрүүтэ да элбэх. Уонна көрдөрүүтэ даҕаны олох туох бэйэтэ кытаанах хараахтырдаах үчүгэй үлэһит уопсайынан уонна толкуой туох диэххэ сөбүй маннык бэйэтэ характердаах улахан сүүрдээччинэн мин ааҕабын. Оннотон тугу ото биһи бэйэбит тугу улахан киһиргээн элбэх кэпсиэхпитий. Оттон кини үлэһит быытыттыт бэҕэ пилат манна сылгы хатаан үлэлээбэт киһи хатаан маннык үчүгэйдик аттары сүүрдүбэтэ буолуо дии саныыбын. Уонна буоллаҕына кини бэйэтэ даҕаны бу бэйэтэ кыахтаах буолан бу бачча сааһыгар дылы өссө сылгы сүүрдэ сылдьар диэн мин биир этиилээхпин. Уонна буоллаҕына адьахай кини туга например хаһан да долгуйбат характера оннук кытаанах буолан маннык улахан улахан сүүрүүлэргэ олох долгуйбакка бу сөкүүндэнэн дьигинэн баһаралар сүүрүү ону буоллаҕына долгуйбакка ини сүүрдэн аҕалара улахан суолталаах диэн Көрө үксэ кэлиилэр, кэлиилэр буолаллар. Улахан призовой сүүрүүлэр бааллар. Президент дэгиэнэ традиционный дааны сүүрүүлэр бааллар. Олор барыта улахан хаччыга тохтонуллар, көрүллэр буолла. Ол иһин ким эрэ инниэр иһин биир турар, холобура, би президеммит дааны приз турар буллаана кини иһин биир туохтаах интэриэстээх буолла. Иннинэн сүүрүүбүт ол иһин туохтан улаатар Курдук ол атын үлэни үлэлии сылдьаҥҥын кэлэн үлэлээбэккин баттарга туспа олох хамнас кэллэ. Холобура кыһын өттүгэр игин хайдах көрөҕүтүй истэҕитий? Кыһынын ото биһи ол ылгылабытын аренда курдук этон туох курдук чааһын ылгыла булукса ону хаһаайыстыба да ылгылара бааллар олору бэйэбит ол ыламмыт көрөбүт хамнаска. Онно бу куоракка маннык условия туруллара кинигэ туһалаах. Иннинэн бу условияҕа кинилэр аренда төлүүллэр. Ол былаах хаһаайкабыт. Онно ону көрөбүт постоянно. Астарын үүннэрин бэйэлэрэ булан биэрэллэр да? Астарын үүннэрин бэйэлэрэ. Хамнастарын эмиэ бэйэлэрэ төлүүллэр. Атын бу тыһы куорат иһигэр тураллар ордук диэтиҥ туох үчүгэйдээн Биһиэхэ алгы көргөн условиябыт кыллыбат дэриэбинэ холуга. Вот сухой климат, сухой туох надо, конечно. Бу холура газовое отепление. Ол иһин условия манна үлэлииргэ да үчүгэй, ылгын да тахан дьарыктанар да үчүгэй. Онно кинилэргэ улахан ирдэбил олус туохтаныллар, ирдэниллэр. Ипподромҥа хайыр буолла. Уонна атын условия суох буолла. Хаҥаласка, например, мүгүө оҥоруктан сөбөтө пахаҕа. Ону эмиэ үп харчы кыллыбат. Пока урукку конюшнябытынан турабыт. Иннинэ кыллыбат мин. Уопсайынан сылга ити биир сылгыны көрүүгэ төһө үп барара буолуой? Бу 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 туохтууллары холуура элбэх ыйга холуура 4 тыһыынча айын арендата буолар буолла. Оны арендата. Оны ото ото маһа өссө оҕо биитин элбэх тахханньыынан расхода. Дьэ бу эн опыттаах ат сүллээччи көрүүгэр хайдай ол ол барар үп-харчы бэйэтин толунар да? Оттон улахан спортка бэйэ тулуммат буолар. Тулуммат. Тулуммат. Ол спорт эрэтте буолан дьэ оннук туохтуллар туталлар холуура. Күрэх буолла. Күрэх буллайахыннара. Ол ол иһин спорт ханна даҕаны үп-харчы киһи киирбэт. Спонсордар эрэ баар буолан Спонсордар, улахан спонсордар бааллар. То кыахтаах дьон тутан олорор буллахтара ди. Ол ата бу көнүүнэ буллаана республика бастыҥ хүрүктэрэ бары баар буоллахтара да. Манна бары үксэ манна бааллар. Отон бу быйыл Хаҥаластар ылбытаттара бар ду? Манна Хаҥаластар быйыл ыһыгга хааллылар. Онту сүүрүүгэ кыайан киирбэтэ. Сиирэ халты кэлэн хаалан. Туох эрэ быраабыланы тутуспатахтара да. Оттон сүүрүүгэ онно эмиэ туох батаһаабыттара. Сүүрүүнүнэ указ буолар. Кэлэн баран сүүрүөхтээх, билээтин көрдөрүөхтээх диэн. То бу сүүрүү иннинэ олох биһин хойутаан кэлэ хаалла. Иннинэ успейдабакка хаалла. Иннинэ сүүрэн көрдөрүү эбитэ буолуо. Эн көрүгэр хайдах атай? Нчүө оттон оҕуруҥҥу сүүрүүгэ 200 призовой местоларга ыллыбыт сылга. Россията батта? Россията. Улахан сүүрүүлэргэ үктэлээбит. Этэллэр дии холобура ити тас дойдуттан эбэтэр Россияттан кэлбит аттар биир эрэ сыл үчүгэйдик үүрэлэр уонна кэхтэллэр дии. Ити хайдаҕый? Холобура быйыл ити француз атын хуйдубутун дии. Кини былырыын бастаабыта, быйыл иккис кэллэ дии. Тинне эмиэ көрүү-истии условията эмиэ орулуанньур. Ол иһин бу маннык үчүгэй тохтуга биһи өксүнүтэн көрө Ата ол сүүрүүнү именно ол саддааттаах кэмҥэ этэр буоллаха Ривергэ Ривер быйыл дааны сүөтэ олох. Туруга дааны кыһыҥҥы көрүтэ истиитэ дааны олох үчүгэй былырыҥҥытаар өссө мин санаабар ордук сүүрүөхтээтэ. Ону күһүн тугун атаҕын өлөрөн кээспитэ. Ол онтубатына ити сүүрдүк үлэлээбэккэ тэрби турбут турара элбээн таххар буллаайы. Аһанаҕын холобур атын эмиэ атаҕа буолаалдыйын. Иннинэ үлэтэ кыайан аччаан хаалар. Биир үксүн онон туохтаата. Уонна да сүүрүүгэ эмиэ баран иһэн атаҕа алльаммыта онон биллибитэ араас. Куруу аҥаартан чэ аҕайах тыһыынча эрэ курдук барбыта быһыылаах ол сүүрдүк. Онно уже атаҕына сэрэнэн кыайан барбата. Биир онон быйыл оттон дакаастыахтаатыы быйыл холобура манна кэлэн кыстаатаадаҕын сылгы сүүрэр эбит онтуга бу ити арыйдааны кыаллыбата. Ол атахпытынан. Ата тренерский үлэ, онно ол туотунан бэйэтин үчүгэй этэ. Түрдээччи Семен Лиханов, тренер Сергей Ядреев. Урут кэлбит сылга сардаат эмиэ кэлтэлээбиттэрэ. Олор хас да сыл буолла Эмиэ сүүс сылгыла кэлбиттэр диэн киһи мыыммат сылгылара. Тренердэри тэрби уларыйан иннинэн көрүү-истии туга эмиэ мөлтөх этэ. Баҕайы хылларга холобура. Тэ биллэр. Уже дьоннор да оннук минер буолбатаа буолуо. Билбиттэрэ. Быйыл ол Игнатьевка сылдьыбыттара. Бутта манна кэлэн кыстаан уже биллибитэ. Сылгы үчүгэй эбит. Көрүттэн истииттэн тутулуктааҕа уже киһи хараҕар да биллэр этэ. Аны ити холобура атын сүүрэн иһэн атаҕын дьаммытын билбитим диигин дии. Итинник түбэлтэҕин аккын аханаҕын да бэтэр кыайыы туһа диэн барытын ууран тураҥҥын сүүрдэҕин да. Тойне аккын по-любому иһин бэрэ аһанар буллаан. Только дистанцияны хайдаамыт өйөөн убаан диэбит кылы аҕалыаххын наада иһин биир. Онтон олох кырдьык улаханнык бу атаҕа ох буолар түгэнигэр тохтотоҕун. Хайдахтаан таайан туран кини аҕалар туга үрэ буол. Лучше сиэтин кэлиэххэ. Атынан бу кыайыы өрөгөйүн иһин билбит киһи буоллаҕын дии. Албан аат игин диэн аны холор кыттырдахына эн тугу ханыгын туох диэн санааҕа кэлэҕин эбэтэр улаханнык кыһаллыбаккын Кыттырыгына иһин элбэхтик биллээнни. Улахан үөргүлээнэ. Тыгын киһи туохтуур. Эркила хомолто бар, ваккыры бар. Туохта буолла диэн холуура. Анализтан көрөҕүн Үчүгэй булуктаах диэн аны иһиллээн бастаан онтон ол сүүрүҥэ тоже биллэр. Бээ сүүрдээччи ыһыстабыта иһилиэ ол тренерский үлэ. То барыта ол сүүрүү бүтүү бүттэҕинэ дьэ биллэр. Холуур эн туох хайдах аты бэлэмнээбиккин билиэххин сөп. эрдэттэн кэпсэтиигин диэн бар буолар дьэ. Холобура наар кыайа дьоннору бэ тохтууту быйыл биһиэхэ биэр диэннэр иһин кэпсэтии диэн бар дьэ. Онтон бу ат сүрдүүтүгэр оннук бар ду? Биһиэхэ оннук суох билигин. Туохта киирэ иликтэ. Оннук. Холобура эн быйыл маастарыллан эһиил миэхэ аҕал диэн холобура оннук туох суох. Биһиэнэ барыта сырай тохтоон көрсүү ылла. Кыайыахтааххын, все, возможность баа буолла. Диэн да. Онтон холобура ити атын дойдулартан аттара аҕалыы диэн сорохтор маннык быһаараллар дии ити Россия таһымыгар тахсаары бэлэмнэнэбит игин диэн дии. Биир эмэ Россия таһымыгар, Европа аан дойду таһымыгар сүүрэр аттаахпыт дуо? Уонна холобура бу мантан таххар ыарахан буолла. Кэлбит сылгы мантан уже кэлин төптөннүбэт. А так баар возможноһы эмиэ бу чугас эргин баран сүүрдүөххэ игин диэн тыллар бааллар. Биир ылгылабы диэн сүүрүөхтэн сөп. Туохпут сатаммат. Барыыбыт кэлиэбит. Холобура мантан самолетунан төптөрүлэҥҥэ Москваҕа хайдахтааны барбаккын. Анал условиялар наада буоллахтара да? Онно холобура барар булахана сылы сыллаан да ыйдаан да үрдэ баран дьарыктаныаххын наада. А так биир онну сүүрбүт сылгылар манна кэллэхтэрий. Ол үһүс, иккис призовой миэстэлэргэ улаханнык сылдьыбыт сылгылар манна бааллар. Атылаан кэллии сылгылар. Ол сылгылар хайдах хим сүрүөхтэн сөп буолла. Ол ата Россияны таһымыгар тахсыахпыт ыраах буоллаҕа дии. Тахсыахха тахсыахпыт ыраах буолар анаан Онтон ити билигин ат сүүрдүүтүгэр балана хачча хамсыыр диэн эттибит батта дии. Дьоннор уксаллар дии. Дьэ итиннэ төһө харчыны холо төһө харчы хамсыыра буолуой, дьоннор төһө сүүрсэллэрэ буолуой ини. Инникке олох акка үллэр фанат дьоннор бааллар холуора. Эми бу мин Хаҥаласпын, например, Хаҥалас сылгыта айан баран олох этигил муннукка таабыт дьоннор бааллар. Бу биһиэт талбыт диэн. Тэнниктэрин холура Хаҥалас киһитэ ол именно Хаҥалас аратыгар оонньуур. Бэйэтин личнэй хаччытынан. Оннук дьоннор элбэхтэр. Бэйэ-бэйэлэрин те холура ол мэҥэн кэлэн Хаҥалас киһитигэр кэлэн этэр буолла. Тэби күннүүр буолла. Давай оонньуохха эн атын оннук, мин атын маннык, чэ оннук чэ көрсүһэннэр иккиэн дьэ ол оонньууллар дьэ. Быйыл кыайбата эһиил кыайыа, эһии бэйэтин булан ылыа. Тоже бэйэ-бэйэн билсэ аҕалла оннук дьоннорун ол оонньууллар. Бэйэ холобур сүүрдээччилэргэ да оннук суох. Биһиги эн оонньообоппут. Оонньообоккут да? Биир интэриэһиргиим ол сүүрдээччилэр кырдьык олох оонньооботтор эбит. Бэдэр да уолта баллар. Олох аата сүүрдэ баран иһэммит иһин чэ давай биирдии мөһөөккө оонньоо иккитии мөһөөк. Инник олох уоҕа. Сүүрүк аттары холобура ити кэлэллэр дии манна. Кинилэртэн хайдах көрүөх олоҕутуй? Олортон туохтарын эмиэ көрөбүт холобура класстарын. Уонна биэни атыыры туохтуу атыыбыт. Эрдэттэн уже бу биэҕэ оҕотоннук була табыллыа иһин диэн диэби курдук. Оннук көлүөнэлэр бааллар да сүүрүк аттар туохтар? Билигин холобура оннук уже биһи төрдүс, бэһис поколение таһааттаатыбыт. Кэпсэтэ. Ораарыхпыт. Таһаардыбыт холобура. Урут буоллаан холобура кэлбит сылгылартан Фари Исыгин диэн маннык метистура футбола кэлбиттэрэ. Ол олортон рысаактарга холбоон, саха дылгытыгар холбонон, уже оннук ол оҕото оҕото төрдүһүгэр тиийэ кэллэ. Онтон уже почти бу кэлбит сылгылар кылаастарынан чистографка аатыраллар була. Ол уже хаһыс таки туох кэллэ оннук. Бэйэбит лично оннук таһаардахпыт дии баҕалар. Сүүрэр таһымнара үчүгэй да? Быйыл оттон ото бу Айтылына диэн аҥардас эттэххэ биэ бар. Олус бу бэйэтин бу сүүрү туорду кыаттары диэни билбэккэ этэргэ улахан Хаҥалас сылгыта эти эти уже дакаастаата бэйэтин бу манна кэлии кыаттан кини баартан урут да бааллара а бу именно бу сылгы оннук улаханнык тохсаатыйахха билин кини оҕотун ылаары онну уже үлэлииллэр ханнык атыырбат хотуоруон дьону уже билэннэр. Саха сылгытын сэҥээрээччилэр, сөбүлээччилэр холобура куруук ыйыталлар дьэ, дьэ тоҕо ити боруода аттары атын дойдуттан аҕала-аҕала үп-харчы кута-кута аҕалабытый диэн, тоҕо бу бэйэбит боруодабытын сайыннаран сүүрүк оҥорбуппутуй диэн. Дьэ итиннээн тугу этэрдээххиний? Тэнньэ ити уже онно же ити билигин эттим холобура ол бэһис поколение тиийэр биһи почти таһаардахпыт дьаһаҕаттан но иһин би кэлии сылгыттан хаҕаланнаҕай. Онтон уруккута буолла хака именно хакылгытын хүрдэбит дии буоллахпытына бириэмэ биһиэнэ кэртиһит буолла холобура. Эн атын төбөтүнэн буолбатах. Эн бу бириэмэ кэртиһээн. Бу атын холобура эһиилги өссө сүүрдүк сүүрүөн наада. Ону өссө чүөлгүн аҕалаан холобура ил хайыннараҕын. Онно же бириэмэ эккэтиһэ буоллун эн хакалгытын по-любому кыайан хүүппэт буоллаан. Ол иһин именно онтон олоҕуран хакалгыта манна хаалар. Кини бытаан буоллай. Аргыйдык бытааннык да буоллар хайыннарыха хөбөтө буотах. Онтон ол аты кимими кыайан наада буоллай. Хим биир ол хакатын. Иннинэн ол хакатын дьэ баһайаарылар оннук таххан иһэр буоллай. Уже. Ол аты дүөр ат эмиэ баар буолла. Онтон ити кылааһын уже үрдээн иһэр. Биир холобура первый поколениены урутулар буллахпытына өссө иһиил холобура иккис поколение аһылгын кыайан кэбиһэр буоллаай. Уже хаана эмиэ үрдээн хаалар. Ол иһин дьэ билигин таххан иһэллэр, таххан иһэллэр ылгылар. А так ол хаччы үп хаччы көрүллүү буоллаанан нарааттан аҕаларын өссө үчүгэй буола холобура. Түргэн бириэмэни өссө көрдөрөөн, өссө бу холобура биллэр иһин биир по-любому оннук үлэлиэххин наада. Эккирэтиһии буолла холобура үчүгэй сылгыны эккирэтиһээн. Ол иһин ити хахалгыт оннукка кэлэн туохтаммат, үлэлээбэт. Онтон инникитин холобура бу сүүрүк аттары иитэр, төрүтэр туох эрэ ат собуотун иһин тэрийиэххэ сөп дуо? Почти биһи оннукка ол үлэлиир оннук курдук буолар. Только ол именно туох өттүнэн свидетельство деген холобура иһин биир барар. Оннук племенной үлэ. Оннукка иһин биир олоҕуруп. Ол кини ийэтэ аҕата эбэтэ барыта биллэллэр. Аһака ылгытын буллаан оннукка кэн оҥорбоккун бастакытынан ими. Той така оттуу үһүллэн дуу, хайыы үһүллэн дуу кыайан аны ол ылгытын туохтаах буолла. Кэлем окко бараалы сүүрү кэниттэн. Онтон биир нэдиэлэ курдугунан аҕалан эмиэ сүүрдүөн. Атын холобура кыра кулун кулуну ылан баран аҕалан бу маннык условия гыннахха оннук табыллыбат. Син биир туга кыра болар. Кыра болар. Кини оннук. Онно күүрүүгэ дааны уже билин аха көтүһүүтэ олус көрөбөй оҕокула. Тоҕо? Мен не яныыбын. Мен олор хака хылгылар хүүрэлэри наһаа үчүгэй киһини долгутар. Олор кырасыыбай атын омук аттар хүүрэллэри атын буоллаҕа дии. Миэнэ оннук буолбатах. Булгулан ыйааһыннары улахан көрүҥнэри даҕаны олох тааччы иэннэ буолла. Тегел. Билигин холобура ат сүүрдүүтүгэр эн туох кыаллыбакка турарый? Үп харчы өттүттэн ураты. Бэйэ кыаллыбаппыт диинэн биирдилээн таххан өлбөх. Холобура бу кэлии сылгылар даҕаны кэлбэтэхтэринэ даҕаны син биир элбэх үлэ туохтуурунна. Оннук сылгыны ылыахха дылы элбэх үлэ наада. Үп-харчы иһин биир онтон иннинэ саҕаланар. Билигин хаһаайыстыба буолуо эмиэ элбэх хаһаайыстыба сылгытын ыста. Именно бу маннык хас да сылы быһа үлэлээн-үлэлээн бараннар дьэ бу үчүгэйдик таххалларын саҕана эмиэ кыаллыбат буолла. Хамнас иһин кыайан туппаттар. Ол иһин туга элбээн хаалар. Сылгыларын ыстылар. Элбэҕи. Баҥадас Хаҥалас эмиэ уруккута буолун сылгылаата. Хас хаһаайыстыба аайы тыргылы бааллар. Бу билигин биир АПХ булгунньахтаахпыт көрөн олороллор. Онно хоточчубут эмиэ сиэрэ аҕалты, маткаларын тута сатыыр, төрүөх ылан, аата төрүөҕүн эһымаары. Тэнник элбэхтэр ыарахаттар. Атын биһи улууспут ити Айталыынаттан атын өссө ханнык үчүгэй сүүрүктээхпитий? Бэйэ билин дьиҥинэн туох ол бу кэлии сылгыбыт кэлэлигинэ аас бэйэбит ол ылбыт төрүөхтэрбит холобура биһи уже бэйэбит бит сылгыларбыт буолла. Илэбит улаханнык күүрэн түн үс иһигэр син биир по-любому иһиллэбит. Ол аҥардас Айталыын да буолаатахпытын бу эдэр үстээх сылгылар эмиэ кэллэр, түөртээх сылгыларбыт эмиэ ити оннук маннык улахан бириистэргэ киирсэ сылдьаллар. Дистанцияларынан биир ол маннаа бэйэбит төрүөхпүт буола холобур уже киселлэр. Отон эн бу бэйэҥ улууһун аттарын сүүрдээччиҥ сүүрдээччиҥ да эбэтэр осунан хайдах сүүрдэҕини бэйэҥ баҕаҕынан сүүрдэрин көҥүллэнэр да эбэтэр хайаан даҕаны туора контракт иһин быһыытынан да? Бэйэ туох дьиэ эми хаҥас аттарын сүүрдэм дии үксүн. Уонна бунна ылбытын. А так биирдиилээн сүүрүүгэ холобура мин атым суох буллаҕына атын киһи кэлэн холобура кэпсэтиһэ булла. Дьэ мин аппын үүт маннык маннык диэн. Онно ол иһин сүүрдээччи холобура оннукка баран иһиэн наада. Төһөннөн элбэх үрдээн, төһөннөн бэйээн көрдөрөҕүн, оччоннон уже уопутураххын наада буолла. Холобура биирдии сүүрдүүгэ хэп хаһаайыстыбаларга мөлүйүөнүнэн үбү төбөн биэрэр буоллаҕын дии. Дьоно холобура былырыҥҥы сүүрдүүгэ игин ити атын кыайан, атын дүһүүлэргэ барылары кыайаҥҥын хаһаайыстыбаларга бириэмийэ бөҕөтүн тэптээҥ дии. Интэн эн бэйэҥ төһөтүгэр тиксэҕиний уже договордах буоллаҕын дии. Аа, төннө бэйэ диэн улахан кумааҕынан иһин да диэн оһох холобура. Таах бырыһыаҥҥа иһин диэн 10 бырыһыан, 20 бырыһыан диэн кэпсэтиэххэ сөп. Билигин уже оннукка бырыһыаҥҥа диэн оонньуубун кэпсэтэҕин. Таах ол эрдэттэн эйиэхэ хамнаһы баччаны биэриэхпит иһин диэн кэпсэтии суох Суохта. Кыайыан эрэ кыайымын эрэ Атын дьигинэн ат сүүрдээччигэ хаамай ол үп-харчы киллэрэр туга ол ат сүүрдүүтэ буоллаҕа дии. Оннуттан эрдэттэн юридическэй өттүн көрмөккит да улаата. Бэйэбит ол үлэттэрбитин тренердэрбитин уже эрэнэр буоллахпыт дии. Сол хаачыстыба да үрдэ буоллаххына ол головаларын иин билин уже ат сүүрдүө бары кэлэллэр буолла. Иннигинэн бэйэлэрэ үзэтэллэр холуора. Дьэ маннык баҕаласта оннук гыныахха оннук гыныахха диэн. Уна туу сыаналыы туруоххуна. Кыанаҕаспаккын улаханнык. Атаһын биир эйин босхо хайдахтаан табыллыбат биир көрөллөр хамнас. Онтон холобура эдэр уонна опыттаах сүүрдээччи диэн холобура сыан сүүрдэр сыаната тус туһунан буолар дуу? Буолар. Буолар да? Буолар. Эн арыйар баалар буллаан дии. Ону ол холобура пирискэ хайдах тиссэргиттэн. Эн биллэн турар бу итинник үлэлиириҥ дьиэ кэргэҥиттэн эмиэ тутулуктаах буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээрэ. Оттон дьиэ тулугар биир саамай больной туохпут ол буолар ыарахан. Манна холобур сылы-сыллаан дьаан. Холобур дьиэм дойдум барыта антах бар. Звероферма олорон кэргэним онно сылы-сыллаан бэйэтэ кыстыыр. Иннинэн хас кэллээн бардаам аайы ол туга хаһан кэлэҕин үлэлиигин дуу хайыыгын дуу диэн көстүбэт буолаа. Оҕо иитиитигэр иһин миэхэ ол сэмэн туох маннык ыарахан буолар. Атын бу манна дьиэгин булан биэрбэттэр да? Отонно эмиэ улахан туох наада. Үп-харчы именно онно кэлэн иҥнэр. Ата ол именно оннук дьиэ пока. Оччоҕо дьиэ кэргэҥҥэр күүтүүлээх ыалдьыт эбиккин да? Оннук буолар. Биир үксүөттэн кэпсээн онтон онно тахха буолла. Аны кэргэнин да эрэнэр, холобура бу үлэлии иһиллэр, эһиил маннык сүүрүө диэн иннинэ хайа толуйар тиийэ буолла. Оҕолорун киэн тутталлар да? Оҕолор уже билигин билэр буоланнар үчүгэй кэллэххинэ күүтэллэрин. Оттон бэйэҕин кытта илдьэ сылдьан такайаҕын да ким эмэ? Бу улахан уолаттардаахпын да такыллыбатахтара. Тым бэйэм даҕаны ол акка ыстаалыахтара диэн урут ол туох буоллай? Маннык өлүө туох ситиһии суох буоллай? Наар оҕон оннук кэллэр, үөрэнэ сылдьар, хайыы сылдьар. Уонна школаҕа да ыытаргар ол оҕуруйун үөрэтиэххин наада эбэһээт. Онтук ол кыллыбата. Бу билин кыра буолбун иллэ эллэбин. Хайыы ытта. Оҕусунан баҕарҕан да оҕолорун дьиктэр эбэтэр биир биир оҕону биир оҥоруохха наада буоллааннык. Эртиэххэ наада. Лиханов сиэнэ билин этэргэ дылы бэйэтин заменатын дуу диэххэ наада. Бэйэтин төрөппүт уолун билин бу мин барарбар уже туохха Москва ол Капшопка уже үлэлэтэ ыытта. Тиийэн онно үлэлии хаалла уонна өссө биир Хаҥаластан Гуробов Коля диэн баар. Аҕатар кутамия сүрдээччи уолу быгыһын диэн хаалларбыта. Инньэ гынан инники кэскилбитин биһи көрө сылдьабыт диэххэ наада. Мин маннык олох үчүгэйдик Союзка таххар хайдыыланыахпытын баҕарар буоллахпына, эмиэ эдэр оҕолору поддержкаламмыт хоҕуруу дэлби дьэн үөрэттэриэххэ наада дии саныыбын. Например, бу маннык уһулуччу Сэмэ Семенович курдук үчүгэй тренердээх, жокейдаах эбиппит буоллар биһи таһымы будан үрдүө тиийэн. Сүрдэччаатыттан бары тугу спорт күрэхтэһиитигэр хайдыы бардын диэн баҕанаалаахпын. Именно баат сүүртүөр эмиэ. Оннотон көрөөччүлэр Хаҥаластарбар эмиэ туох эҕэрдэ тиэрдэбин. Аттабытыгар үөрдэннэр. Холобура бу ыалдьааччы элбэх буоллаҕына биһи аппыт сүүрүүтэ эмиэ олус туохтаах фортуналаах буолуллаайы диэн этэбин. Бааллар эмиэ үчүгэй. Биһи көрөөччүлэрбит арааһа элбэх буолуохтара иһин трибунаҕа көрдөххө Хаҥалас киһи туга элбэх буолааччы. Онтон Семенович Индия бэйэтэ бу үлэтигэр талааннаах киһи, айылҕалаах. Ол айылҕатын өссө бэйэтэ өйүнэн-санаатынан сайыннаран, инники өттүгэр бу бэйэтин ыалдьааччыларын, бэйэтин нэһилиэгин, бэйэтин оройуонун, улууһун дьонун үөрдэ-көстө сырыттын диэн баҕарабын. Уонна дьоллоох доруобай буоллун. Киһиэхэ доруобуйа баар буоллаттан этэргэ ылатына кылдыы булла.